מורא'דיגע לשון. ווען איינער גלייבט אין, וואס מיינט אמונה? אמונה מיינט איינער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן אינגאנצן. און ווען א מענטש פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן אינגאנצן, איז נישט דא אין אים נאר מידת השמחה קומט ארויס. שזה ענין אמונה. שמאמין בו ובוטח בו, ועם הבטחון השמחה. וואס מיינט אמונה? אמונה רבותי מיינט א מענטש גלייבט אינעם אייבערשטן, אבער דאס איז נישט ער גלייבט, יעדער ווער גלייבט נישט, יעדער זאגט איך גלייב, ער פארלאזט זיך טאקע, ער געבט trust פאר די זאך, ער זאגט איך יא, איך פארלאז מיך, איך פארלאז מיך, גענדיגט, איך הייב הענט, רבונו של עולם, איך בין אין דיינע הענט און איך גלייב דו וועסט מיך האלטן. ס'איז דאך יעצט זומערדיגע טעג, אין אסאך פלעצער איז דא אזא מנהג ישראל מען גייט שווימען אביסעלע, יא, נישט אריינגיין יא אדער ניין, בקיצור אבער דאס איז די מציאות. איך געדענק ווען איך בין געווען א אינגעלע און מ'האט זיך געדארפט לערנען שווימען, מיין טאטע זכרונו לברכה האט אנגענומען דעם ויש אומרים אף להשאיר אותו בנהר וואס שטייט אין מסכת קידושין מצוות הבן על האב, איז האט ער מיר, כ'געדענק מיין טאטע האט מיר אלעמאל געזאגט, כ'בעט דיר, trust די וואסער אז די וואסער קען דיך האלטן, יא די איינציגע די סיבה פארוואס א מענטש שווימט נישט ווייל ער גלייבט נישט אז די וואסער קען האלטן, האב נישט קיין מורא, האט מיר דעמאלט געזאגט די רבונו של עולם האט געמאכט אז וואסער זאל קענען האלטן א מענטש, וויפיל דו וועגסט קליינע הארע, די וואסער וועגט מער פון דיר, האב נישט קיין מורא, trust די וואסער אז ס'קען דיר האלטן, ווילאנג דו זיין אנגעצויגן עס נישט גלייבן אז וואסער קען דיר האלטן, וועסט קיינמאל נישט קענען שווימען. דער רבונו של עולם וויל אונז זאל מיר קענען שווימען אין דעם ים פון אמונה, ווי אזוי, ווי אזוי גלייבט מען? מען גלייבט אז מען געבט זיך איבער צום אייבערשטן, רבונו של עולם, איך געב זיך איבער צו דיר, איך גלייב אז דו קענסט מיר העלפן. וואס געשענט ווען דער מענטש באקומט דעם trust? זאגט דער מהר"ל, ועם הבטחון השמחה. דאס בטחון טוט געבוירן שמחה, רבותי שמחה קען מען נאר אנקומען מיט דעם, די אלע אנדערע שיינע טעאריעס ווי אזוי א מענטש קען ווערן happy איז זייער שיין צו זאגן, שמחה קומט ווען א מענטש געבט זיך איבער צו הנהגת השם יתברך, הייליגער באשעפער דו פירסט מיין לעבן, איך געב זיך איבער צו דיר, קומט שמחה. אבל עם הכעס אין כאן אמונה, אז דו זעסט איינער אויפגערעגט, זאלסטו וויסן ער גלייבט נישט. וואס איז כעס? כעס מיינט א מענטש פילט איך דארף מיך פירן דא מיין וועלט, ס'גייט נישט, ס'ארבעט נישט, איך מוז עפעס טון דא. ווערט ער אויפגערעגט, חוצפה, היתכן מ'טוט אזוי און אזוי? וואס הייסט היתכן? ווייל לויט מיין פלאן ארבעט עס נישט אזוי, ס'איז דו ביסט די פלאן, דו ביסט די, דו ביסט די blueprint שרייבער, נו אוודאי וואס האסטו געמיינט, און ס'שטימט נישט, נו אוודאי. אויב האסטו נישט קיין אמונה, עט עס equals כעס. זאגט די הייליגע מהר"ל, ומה שהכו פעמיים, דאס וואס זיי האבן געשלאגן צוויי מאל דעם שטיין, יורה זה על מיעוט האמונה ובטחון בו, ס'האט געוויזן אויף מיעוט האמונה, אז עטס האטס געדארפט צוגיין און קלאפן דעם שטיין, איז פשט עטס האטס נישט אינגאנצן פארלאזט אז יא ס'קען אויכעט געשען מיט רעדן, מ'מוז נישט טון אפילו דעם קליינע פעולה, דארפסט גארנישט טון, ולכך הוא כועס, און דעריבער זענען זיי אנגעקומען לכלל כעס. מורא'דיגע זאך, די מהר"ל איז מסביר ס'איז נישט קיין צוויי אנדערע סיבות ס'איז איין זאך, ווייל ווען ס'פעלט אין די אמונה וועט בדרך כלל געבוירן ווערן כעס, כעס ווערט געבוירן ווען ס'איז נישט אינגאנצן פארלאזט אויפן אייבערשטן, ודבר זה ידוע, רבותי א לשון, ודבר זה ידוע, כי מי שאינו מאמין ובוטח בו יתברך בבטחון גמור הוא בכעס ובמכאובות, ווען א מענטש גלייבט נישט אינגאנצן און נישט פארלאזט אינגאנצן, איז ער אין pain, יא איז ער אין ווייטאג, ווייטאג קומט פון נישט זיין אינגאנצן פארלאזט אויפן אייבערשטן. וכאשר אמר השם יתברך אל משה להוציא מים מן הצור, היה להם לעשות באמונה בו יתברך, האבן זיי געדארפט פשוט זיך איבערגעבן אינגאנצן מיט אמונה, שהרי השם יתברך עושה כזה, נס כזה לישראל להוציא מים מהסלע. ואז היו רואים הבטחון בו יתברך מה שהוא עושה עם הנבראים, ס'וואלט געקענט ארויסקומען אזא מין נס, דאס מיינט ווי די מהר"ל איז מסביר דא די צוויי חלקים, ס'איז די חלק די נס די אייבערשטער האט באוויזן, ס'איז די חלק וואס די אידן וואלטן געדארפט זען ווי משה און אהרן פארלאזן זיך אינגאנצן אז ס'גייט געשען אן קיין שום פעולה. והיה למשה ולאהרן להתחדש אמונה ובטחון יתירה ואז היו עושים בשמחה. אה, נאכאמאל רבותי, ס'איז משה און אהרן, אונז האבן נישט קיין אהנונג, אבער וואס אונז לערנען דא, יא, די מהר"ל זאגט עס נישט אז אונז זאל מיר וויסן וואס דארטן איז געווען, ווייל ס'איז די דקות'דיגע חטאים פון משה און אהרן, אונז האבן קיינמאל נישט האבן קיין אהנונג אין דעם, אבער די וואס די נקודה וואס אונז לערנען זיך ארויס, גלייבן, גלייבן דעם הייליגן באשעפער, גלייבן הנהגת השם ברענגט דיך שמחה. ס'איז אזא מין וויכטיגע נקודה אין אין אזעלכע תקופות וואס מען לעבט אדורך, אזעלכע צעווילדעוועטע תקופות, צעדרייטע תקופות, ס'איז אסאך אידן פון ארץ ישראל האבן געבעטן שוין אפאר וואכן צוריק ווען ס'איז געווען זייער אנגעצויגן די מצב, האבן זיי געגעבן א שיעור, און מען בעט איבער, מען האט טאקע נישט געגעבן דעמאלטס, אבער איך מיין ס'איז נאך אלעמאל נוגע די נושא וואס אונז רעדן יעצט, די נושא איז, ווילסט קענען האבן שמחה, ווילסט קענען לעבן א חיים שלווים, א רואיגן לעבן. הער אויף drive ן, הער אויף האלטן די לייצעס אין די האנט, ווייל דו האלטסט אן לייצעס און דו ווילסט, דו ווילסט פירן, ס'נישט דא קיין פערד דארט אין די front, דו האלטסט סתם לייצעס, ס'נישט דא, דו טראגסט נישט קיין שום וואגן, דו האלטסט לייצעס אין די האנט און שרייסט איא איא נו נו, ס'נישט דא גארנישט, ס'איז נישט צוגעטשעפעט צו ערגעץ, ס'איז גארנישט, ס'איז בערך אזוי ווי יונגעלעך זיצן ביי recess, מ'שפילט בעל עגלה, ניין מ'שפילט, okay, אהה אהה, נישטא קיין שום קאר דארטן, ס'איז גאר, קענסט נאר מאכן אהה אהה, ווערן הייזעריג און ווערן אויפגערעגט פארוואס פארט עס נישט, פארוואס איז דא traffic, ס'איז נישטא קיין קאר. דו פירסט עס נישט, דו פירסט נישט די זאך, לאז אפ די דאגות. דער הייליגער קאברינער האט אמאל געזאגט א לשון, די איינציגסטע דאגה וואס א איד דארף זיך זארגן איז פארוואס דאגה'ט ער. די איינציגסטע דאגה וואס א איד דארף זיך זארגן איז פארוואס דאגה איך, דאס איז די איינציגסטע דאגה וואס א מענטש דארף האבן, חוץ פון דעם לאז אפ די דאגות, דאגות וועט דיך נישט העלפן, דאגות וועט דיך נישט ברענגען אין ערגעץ. און די זאך וואס מען דארף כסדר כסדר חזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל, אונז פירן גארנישט, באשעפער פירט אונז, און וואס מער א מענטש טוט דאס, ברענגט ער ארויס דעם חלק פון אמונה. זאגט דער הייליגער באשעפער פאר משה און אהרן, ווען עטץ וואלטס נישט געטון דעם קליינעם פעולה, דעם קליינעמקייט, וואלט עטץ נישט אנגעקומען צו די כעס, וואלט נישט געווען, וואלט כלל ישראל געשפירט אז עטץ פארלאזט זיך אינגאנצן, יען לא האמנתם בי, דאס איז געווען דא די חסרון איז געווען, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט ארויסגעקומען די ריכטיגע נקודה פון אמונה. נאר מיט אמונה.